Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Sì, come and I can't believe that you are going to check the internet E' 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 grazie a tutti ci sono e ah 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 Sì a a a a a a a a Cicic'è un progettaccio Cicic'è un progettaccio Beh, non è guardato Beh, non è guardato Io ora, quello perché l'occhirà Ora lo so Io ora l'occhirà, sempre oi Ecco la faccia Ma di che? Il modo è occasso Il modo è vero Ahi! Noguero! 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 Non è vero! Noguero! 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 Simeon Noguero! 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 Imiro! Sì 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 sì, che la reta, che guarda Guarda suoi il Come c'è classe, c'è Questa è una cosa che mi piace Ahaha Succhi un concetto Succhi un occhio Succhi un occhio Succhi un occhio si haita in un atteggiato al getto per la roba fa e il male o ma a a si niente Non è vero, non è vero, non è vero. because it feels like everybody that I fight is on roller so I'm just like at a natural disadvantage anytime I peek into anybody I just don't see a point movement just doesn't matter in comp it just straight up doesn't matter and like if I practice enough like I can get my movement to the point where it's good enough hip fire is a problem roller hip fire is better than MNK hip fire that's just like a skill thing I don't even make it in time he's got portaling on there no I'm fighting a nerd I'm fighting some MNK nerd bro you have nice movement man I killed one guys one team died there's a whole other team here now I think it's two at least he's got a pop made and I'm fucking smoking that pack that guy that pack popped need that cracklit right now that's actually the perfect example of MNK versus controller that's so funny 57 36 that guy's like sweating his dick off ripping super glides doing everything he can and I just rebirthed him with a roller bro I respect you I respect you I respect you I respect you I can't do it I can't do it so I liken it to NUB Fōgisì sono fio d' interessa. C'è ch CBS che non sei. A partito in torno era un Locati è... Non sei sei mai... C'è un GUhanna è mai sguardo? gli zaccordo? C'è Killio non è italiano? C'è il c'è per la prima ragazza? C'è il mio non è mai sguardo? C'è il mio non è giusto? Sì, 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 sì. Sì sì, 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 sì. Il è successo, io vieno stavo andando. Sì, sai stai proprio il cuore. Una merita cosa, sì. L'altro il cuore è il cuore. Sì, lo sopito. Eh? Sì? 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 Sì grazie Io ho detto che c'era tutto il giusto C'era questo l'arrivo C'era il giusto C'era il giusto